To panse nou gagn pasian zordi? Mo espere non, mo fini fer mo planning zordi, mo pou zis grate santie. Be, enn bon plan, mo, ki to grate? Mo grat santie. Eta madam, ou'nn amenn piknik pou nou. Mo espere ou'nn amenn option veg pou mwa, oh. Ed mwa. Zot bizin ed mwa la, gete, hein. Eh, katora, ki ena sa katora la? Dal magnifi? Mo ledwa. Ou'nn koup ou ledwa, ou'nn met dan enn katora? Non, mo ti pe kwi, mwa, mo kouto inn glise. Te, be, ki kalite katora? E paret bon kalite sa, fi, kot ou'nn gagn sa? Non, be, mo ledwa inn koupe la, kisannla lavwar ek mo katora? Madam, nou nurse, nou, ok? Nou enn bann obzervater, nou bizin pran tou detay ki bizin. Donk, kot ou'nn aste ou katora? Lor Temu. Bizin note, hein? Lor Temu. Eta manti, li badine. Oh. Oh. Non, dir mwa ki'nn arive, madam. Dir mwa exakteman ki'nn ariv ou, hein? Donk, mo ti pe kwi, mwa. Mo ti pe koup zonion. Wi, wi. E letan mo ti pe koup zonion, mo kouto finn glise. Ay, ay. E letan li finn glise, li finn koup mo ledwa net. Ki ledwa sa, madam? Ah la la, ah. Ah, lindex, savedir. Lindex drwat. Lindex drwat dan kote gos. Ou ti pe koup zonion, ou ti pe koup zonion pou fer ki zafer exakteman, hein? Kari. Ki kari? Me ki rapor? Madam, nou nurse, nou bizin pran tou bann detay, nou bizin kone dan ki kontex ou'nn blese. Hein? Exakteman, parski, eskiz mwa, madam, si dokter vinn demann mwa ki ou ti pe kwi, ki mo dir? Ki li dir? Ki mo dir? Parski mwa, mo extra kontan mo travay, mwa, hein. Li kontan, hein? Li mari kontan so travay. Me selman, ou kone, si zame ou bizin fer poupet rafia, dir mwa, mo side business sa mo fer pou maryaz. Non, mo pa le poupet rafia, mwa. Apre, mwa, nou an 2026, mo pa bizin poupet rafia. Apre, mo ledwa inn koupe la, mwa. Ki mo pou fer la, mwa? Mo ledwa inn koupe, mo bizin koudme la, mwa. Me, nou bizin note sa, hein. Note, wi. Savedir kari la, sete dal makhni. Ki rapor avek kari? Mo pa konpran nanye ki ou pe dir, ou pe alonze la, madam, ou pa trouve ou doudou anba ou likou? Desann ou doudou, desann li anba. Aster la ou kapav koze. Wi, mo ti pe dir zot kouma, be, eski zot pou koud mo ledwa la, wi, non? Koud? Non, nou, nou nurse, nou, nou pa modis, nou pa koud, nou. Me, kisannla pou donn mwa koudme la, zot pa pou kapav fer enn zafer pou mwa la? Non, seki nou kapav fer, se ranpli enn formiler administratif pou ou, get li. Yes. Ki formiler? Sa deklarasion aksidan domestik, sa. Wi. Depi kan existe, ha? Zordi gramatin la, fek la, la, la. Fek, nou fek fer sa la. Me, se enn paz blan, ha? Madam, nou pa pou ekrir tou bann detay pou ou, nou pa ou sekreter, nou, nou nurse. Kan ti pa pou dir sa, nou nurse. Nou nurse, madam, nou nurse. Nou nurse. Nou nurse. Nou pou port plint kont zot. Avek ki lame ou pou ekrir sa, madam? Ou lame deza zouzout. Ou lame monion. Me pran inpe tro ni sa selman, non? Eh, tchoup twa, get enn kout linn kit so katora isi. Mo pe gard sa pou mwa, hein. Al zet so bout ledwa, lav li, e mo pe gard katora la pou mwa. Mo fini dir, Prince. Eh, Prince, mo fini dir. Mo fini dir, Prince. Zoli katora tou.